Komane jongsi nangkai along pen kedamji ning hang pulote, alangphan kabor-i pen khangdundetri. Jongsi alang methangsi kedam pulote, padam nang. Jongsi alang methangsi nangchirui vangthu pulote, most welcome. But mane aphan pine condition pi pen, nang kabor-i pen nangpachiruiji aphan mathari. Nang study chepa complete tha, job klem tha. Nangkai along monit chetongpikji nang. Non nang study bom nang, penap jongsi nang job longlok pulote, ansose monit chetongthuji, la ansose si nang friends ongji. Lasi koloma kedamtang ason nangphi chirui pen kevanji aphan bor-iri. Nangphrang kopima kedo, hala le chelanglo. Ha, chinilo ne ta, mentu ne ke ning dokok titi aphi kechiruiji aphan, lapen aphi kechirui pen puthot kechevanthuji aphan. Sitame kedamtang apor ke nangpachirui unji ma nang, un-e ke di. Lasonthotsi kopi ahormu ma kedamtang, halaphan nep ingnang pen kabor-i pen chevanthu nangne. Kedamtang ason padamlo nang, nang aphrang dambom nang. Aphrang dambom ahut jongsi by chance chetongthulok pulote kaprek alamlo. Lapen jongsi chetongthedet pusitame, don't worry, there is someone somewhere right there waiting for you. Believe in that.